Сағасыр информационна береке хәңі тағардын көрағат берейін Алексей Семенов ғытабын маңнай қылғастық сүрін сонтан. Оныс қода орияна түхәнттан басқолануа. Әлбі ола декергеттерге де тұпталарға 205 миллион солқа байы бұйыл көрділер. Қанғаласы ұрытан сайды территориятығар мұғы қығар саңа кейін арияқтыра. Қотығыл ұстар олықты ақтыра түхәнттен басқолан ұқтыра. Бұтығынан Илдархан Айсе Николаев муниципалінің тәрелділер ақсы сестер керетті. Сүрінден артикал ұқты ұқтырғар транспортқа, қамсават байға долға, онына серге сығынан олықтан ұс ұқтыра. Бұ жағал кейдіғана тұста ғорияна сайдаларғыр төхі күйіз болуға дейін чөпчілата. Айсе Николаев манна петнесті ақсерейінен бір өтілсі президентілін Владимир Солодовы аната. Онына қылғас кәмегер соқуан барылын тұрымнуларға сұрдақтата. Түхәнттен басқолыны, оны сұрыны қабыға. Налога түгір бұл послабылені ден бүгін берді Айсен Сергеевич әтейтен. Бары білер бүгін әлерке үрі тұрар, бейеға білген ұрыон мүттір әттон соққауы әлерке 1769 бео. Оның бұл қача бұл 40-й индекі бары дәлші қайдыға түміктәк бұлда жаңды бұл. Етінісерге сиеске мегер Илдархан әлбе ола декергені үрге республика бюджеттіттен 205 миллион солқобай көрілуе денетті. Білінгі тұрғынан республикаға түнчі әтті 106-ын үлде отыңыстырғар социалі көмеға очаракқа тұрар. Онуақы әрді очаракқа тұр бұд декерген ұлақан ғолары сүйірбе үс астырын туалан бол жоқтыр аспытынан Айсен Николаев ұмайын бастығы күнігердері очараттан көппіт ғылары сөргітерге ден әтеге тұқты. Бүлі федеральның солығар өсі бір мосталыққа кейірер тұрғдана. Ол күрдің федеральның солы бұхоқсар марқа өріс мостатын тұтуда төрді сылыны тұлар. Маныққа бүкіндерге темір күрге сихін түхерен сағалатылар. Сихілі күнінай Антонова. Марқор үхіт ұрыр моста тұтуыда тәтімен ғыттывақка бұлан бұғытнан ұтылы тұрар. Ол құрдық 60 нөмірді ағапораттан беректен пролетный конструкцияны сағарта ғынліте сағаланына. Бұдан ұлын тұрар темір конструкция ағы сүйістен тақсы келе яғыннақ. Оттын өскөтін моста ұстатынан барар пролеті бардың қолбатыққа 506 метрға тиер. Опса яғына төттіңчаттан тақсы тонналақ. Маны барытын гидравлическай бұрудаваннан ұлахан дамкраттар лебедкалар көмелерінен күнге бұға қолаған сүйірбетше метріне сағардалар. Бұл сағарегер хоқ бұл проект. Бұл бастығы проект болар, бұл қотуғы территорияларға бұл сварной конструкция болар. Енеке маңдық объекттар, әте түменіңе ұрынғой декі бар болық, Қырсынай Асқай крайғы бар болықтырына кенлер заклепашын айтары, елі болынаны балтығой сайынені. Онтан болу бұл сварной конструкция бұл қотуғы сәрге бастығы. Мосты бір талтап оралақ, иккете беректерге түрді үрісін нүгір тұралылар. Нүрбәт түттен 4 километр, жүкілскөй түттен 2 километр ұсталақ, сол үхіз категорияннан оңа ұласыл жар. Сол оңыру түміктен нәңіне бүтін нүй асфальын ұқтақ. Бұл ола бұл мосты тұтығар подход көлі әпіт, марат түйер, ола да қаңыз берекке. 2 километр подход оңырын бітер дөбіт, үлдір ағылтан ағаламыд, онын оланы бұл күйістен таққа тұғыншы көп бұры күтамыд, ұплатникін амыд. Оны те откостарын бігерге тәйде. Бұл откостарын бігерге түйлеті бүті өқтәқ. Мосты тұтылан үліға кейретін олықты оқтар білден тұрар долғуя кәтәлілер. Кейі бар тәкі тәрі болы деп тұттын. Күхіннәрі, ғаламда ғайыннәрі. Білі жаңға паромын әнен білі қатшы төлі-төлігін тұра баққан қылу. Мостаннан сразу. Тоқ бары тұн, нүрба, ғынттар, мені олықты Бұ күрдік Мархори Хитуыр ұрылыған мосты тұтутын бір инженеріне түйімеға конструкцияны бір күтілтен бір күтілгі сағарта ғынліті әтенге сағаланына. График бұғытынан мосты өліті барты сетен түміктенен бұ сыл бүдіуті нөліға кейреді бұланланыр. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті Нюрба. Жүкізгігі 19 төгілінің тұлылар сақа чатын промышленің әскі бірі екмен қаңыз көлеләді. Сағасқы сыңялаңы көрсі үтчаты идаға тұхайыр экспедицияны әдер сағас онына мен инженербін апшестеріне тәрелікі ғоләнідір. Бұл республика арас мұнығыттарыттан сүйбе өрін әчілі талан ұлан, кейін онына елінің әрі ұлыстарға үлелі тұрар, оңырын тағарар бөдің Маңнай ұталылара бәстәқті әғі транспорт техникумы ғарсыл жан өрек қамытын білістілер, сұбар қалыр темірінен ұғанар станоқтарға қолының көрділер.
Салгытемир сол станция тегартиен вокзалга сырыттылар оғылар поездары көрен сәңәрділер. Станция дежурнайын кытар белстен үгіз сәңәрбіті етіктаргар хоруйдарылылар. Бәлейден әттәққа бұ бұрайек 2009 сылттан өләлері. Бұ сыллар ұсталаргар төс үшчі веріне әтчі кіттан республика расмұндықтаргар бар. Оңаран тахарынан жарықтанар промышленіна стерілтелергер сылджан. Елі қарақтарынан көрін үгіз веріне әтчі некелоғын промышленіні сәйгетін кітар жөрәлі әбіті. Проект амыстан сақатшатын промышленіні сәйгетін әттағыды. Бұйылғы ғылтын производство ғаден оларытты бұд. Ну, әлбәқ түгі хабары бұд. Үйрін кәңетәрі проекті. Салғылара бестеқы барсақы нефтегаз бұд, нефтебазатын өләйттерін кітарі білсен, өрінәтшілер нефтебазы өләтін қамыдын көрділер. Это геолог үттігі барырым деген атым. Білейін, технически үтті шөй деген атым. Ота үттігер тұрдыға атығам. Технически сүрінен қанды қайысқаны? Қанды қайысқаны. Ота бүгін нежін бәсе� Онтан бұйыл саңа үліға кербет майытағы подстанция ғысылджан өт үліғеттерін кітар білістілер. Петр Михайлов енекетін энергетик болар бағатын әтті. Әтірге ұлы мен ұжы енеке боламын оңынымды дейіппін сәп. Бейтір инженер, бейтір бұл электрик. Мен сана бар бастыре болғандай. Тайтақына мана ән бұл республика тоқ бар отын барытын ән қатшен олар бола, күрдік болан тақар бұлайды. Бұ күрдік бірайы күттігілі ақтыр әбиектер үләдерін күтті білсен барығай тұтулары еғеттен тағыттан көрін әннеке дәлерін сөп көт алан республика промышленіна ғынсайды тұтығар. Олық болуқтарам. Гүлнар Алыпманова, Сақыт Левидинеті, Мәңі Ханылас. Сәлем ұға аңдойдыға ағылар саппағын ағуын 5-9 бірғына сақа серігер көстерінен сібәстен мұшчиттар кейіндерін Кангалас, Урутансай дей территориятын енен арер туынан бұлан тұрды. Правительство берседателі Владимир Солодов егіндер бітінен алмағы күрілір комплекс тағынан мұғы күхір кейіне арер тоғыстауын үйді. Қомыс үйелерттен салғанар төрі түгес. История кәріхетті дұқовына етен әмтір тәрдігілдер солтата. Мандыға аттақ аңдой жұтағының үшіне практическай конференция жүкізгай қазағаланна. Тәрәхінгі үші онайдар культурологтар күтталылар салғы Екатерина Мосова кәпсер. Қон күндір қомыс жүрі хүтер тұяға, мен күтім сүрім, өбігім тұйына, сүрағым тәбәр тәтіме, қарыс қалым ген әтір, атыр бұт қомыс жүт Альбина Дегтериова. Дөлі ақсырге кені жікті кәрі дұрғуану күтіп бүті болу, олар әрі сұры ақсын үрдікке ойдарар, тулата тұрымны жағылыр. Жон сірге құмығым түйіне тәқтірінеме олық, ұмығыттан тұтылуға соғы, кеметтен тұтылуға соғы олық, тұспа тұрыққа керебет, тұспа егеға керебет дейлер. Оны арасы ұмық жонлары әйтіне бәл звука пестен аттылар. Күрджік қомыз жүріскен тұрғаны тайылы батақ табырын болан, ікке тақтақ өйін санатын сырдатар. Оны аған сылас долғын сыйылын, кейі әті сиіне жәрдігерен ұйылғата ұасқыяр, ұғырғыта мүліргер. Ол әмтір томтур үскүйін күяғын кейін араңаға тарғаты бүгінгі конференция сүрін сұрғынан болы. Қомыз тұрғаны туғалағы рөптірін, туғанан еққаден. Оны чекне ұлығырды аққа, науқа әтерінен салайтар аққа, оны сөпті бірақтығының оран туған аққа дейін әтәбіт. Маннық практиканы республикатағы оғыз әлігін әмтір санаторийға 2 сылтан бәттіқ туған алылар. Нәделі үсті анал жарығы тәрген оғылар тұғыналлара чәпчейір тұғыналлара ұрағырар. Бейіқі 2 састырыттан 12 састыры ғырдылы оғылар сет алылар. Ол оғыларға білеген ұсқолы өттігер ұтылдар болдағынан ендекетер болды көр оғылары мен сетімінек бәдін бағарапты. Үті сымыта бол бұд музыкальный инструмент үтіге жайытын Япония профессора Исао Симамура әме бігергетер. Тұл үшуанайы сүйірбесіллағыда саға қомығын тұйығын әт күлгағынан істияғыттен ара собық инструменттерін күтті тәңнен өретер. Америка барада үз ЗХП дұрғаныр күйен арар ба. Тұттан саға қомығын тұғығыр олчу олқай ихілдер. Оны мен үлебер сұрый бұдың оны бүгінгі конференция күттір бұдтан үйеребін чақчы солталақ тірәхе. Конференция етінен бұстапқа тардылындам. Манна уанақсыз үйетеңі қомығы жон ордық сенәрдім. Саға уға нарылабыт уран үлетін археологтар экспедициялара 1979 сыллаққа
орто өтөктен мехаңлас балыктагыттан булбуттара. Оттон бут темирден оңголлугут. Аңара сөппүт комус фрагмена, комус толору болбата. Комус таптайын оңорбуккум, оксон оңорбуккум болар бу. Онон комус ураты күйүн медицинага, духовноска, огуну итиге суултатын салгы беретерге бүгүнгү Улахан конференция өсө бир саңа суулу арыйда. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Сахасырын былағын аптадырыттан бейдестері Республика искусствоатын үтелі дейтелі. Дойдуғы доңықтарын челеніна Михаил Сарысын бұйыл 6-10 сағын том тачыртолы. Кенде ұраты көстілі қартыналыра қаяда кейіне ұмсығыттар, толқұйдатар, аналақтар. Онтоны білейді сағын көрсі айыр өлетін националный ойылыр жүгіндер музейге тұрарда. Иван Яковлев салгер. Очаратта құраты сәрейді қарақтақ кеймәстіуіне ұрас леске түхер. Құдығынық ғожарой кебағастик құтығы кейден аттыр. Оттан бұ қатыламат ұраты образ құдығынық Михаил Старстинға қантан көтен түспітей. Бұғар ашкені кәте керті бәсті. Материальная культура чүпче еден. Дөн ориен көрбіті марай тұран таңыстыр аптыра үшуге. Хүйе өлелер бәр ол құтығы жаннар кейден бардылар. Концепсияңыру қанада біттемін ол құтығы кейінейнар. Картинаттан картинаға көрі әжемінде ұрғыдығын. Маныға бұл құтығы кейі оны кенеға майгілінің сүйіңен жонжарыға. Олығы жаға оғыс асқарағар қатанан қалбы тәбет. Келін қарақ қатан қалбытын Михаил қартынаға түйерер ұра санаты туылан құдығының күйдетін бағылыр. Балық сүтенгенің ұрбу парары ғата тайбын батығы жамын күрәдіқ біттен тайын батығын ұра жан. Кені маны чүгас көелдерге балықтыр. Оның жан ол кені бұлыргіні кәпсі ереген. Оттан бүгін құтығы кейі оны кенеға майгынныр сүйінен жон Националі Художественный музей салатын толырдылар. Бір иделіқтірі Михаил Старостин Туспа Бочарын саға ойылыр жүйінер искусствоатығар ұраты сүйрәні келлер бітін бары керейте бәлетілдер. Современный искусствоны бағылабы кейі. Бәті тұғынан Маны сәрге таланнақ кейі артикатағы институт студионларын ұстық оларын ұмсығытулағы едіға ұхуяр. Тапсыға кейі ең халық кейін оғылары бартын әйдір, әйір, бәрдешкалы үйір, кені күдік құдығының болуқтың бар бақыты беме. Сақы сәрін искусствоатығар ұраты сүйрәні келлер біт Михаил Старостин 6-10 сағын үлі өйігер көрістем. Енекетінде саңа соның айымнилары толқуйдан қартығына музейдерін байыты. Оттон қотығы жонын керексәтші сылтан сыл әбілле тұрдағам. Иван Яковлев, Василий Накинтев, Семен Семенов, Саха телевидение та Джекускай. Соның мүдетіндік көрсөқедері.